khana fil bere chisa kok borok sal o sal no rogoi taklai bisio disa alai da juda khai senamjak kha oba hekeno khana ni sal no rogoi tangsa mosamung no serunglai tunglayo serungnai rong kasino abuli haste o tongai tongnai joto porinai te porinai juksong oba hekeno godal ja goro phorongai tongo sini madam sini ma'am iko bono asake na jokana taklai bisine kok borok sal tini seminar bongoi tongo Agartala town holo je nanya musumai rok je khaganang mare kising song khana norok makanto mato phaya pinai norok naimano iko kebang ma serungnai te serungnai juksong senglai tonglayo obang kasini sar bo phorongai tongo oba ekeno fil bere chisa taklai bisini kok borok sal desa kubuni juda kha senamjak kha blaka wana ma singjangano जों खोनानि अ सालनो नासिंलायजाक बहरो फायनो हिनै आइसुक बाचालायै जतनो जानि बारा नगनि खाय नंखलायानो उमाकान्त स्कुल मा दिसिबिकेनो जों सारा आगरतला गुरुगैनाय जों रेलि खायनाय अ रेलिओ गोबां सिनि तिब्रा दफानि जत फाय रेलि खायपेनो Asaknya nanti toko seremajak sengkaramani tebo seremaj rok tongko ini te salsa tongko jora seremani kanang kena sungko musafir sungko gue tangana kebang fai seremajak Asukena naik toke serang lajak, khatu lajak serang lain bising dikeno, seng obai kena sinti berado pawo, isi burung nasi ni kok borok sana seng paling toko lajak toko tak lagi bayangka, pil beri cipsa. Ajai binai desa